Awle, KT channel panin ah mimal kim a thakin ah muak i ngei le maw. Ina leitung thuthang tuamtuam lamah i lut ma-in ah Kawlgam thuthang maw. Kawlgam ah thuthang tampi tak na na om mawk in ah, kidona hanga thuthang ahi zongin ah a tuamtuam thuthang tampi tak om ei. Ina bangbang ahi zongin ah KT channel subscribe a na mek nai lo na hih khak zenzen leh subscribe na na meksak aw le maw. Ina tuni in ah i theihnate i kihop sawn dingin ah, hih tengah a video en kawmkawm ni maw. MWD panin ah a luankhiat uh tua video en kawm ni in ah bang mu i hiam cih leh, hih tengah i muh mah bangin ah Kawlgam ah hih dan a, lei hoih man a kidawh sitset nangawn na bawl uh maw. Ina tua ciangin ah, huan etlawm nono khawng, sakhawina khawng mawte, gankhawina ci zaw ni maw. Gankhawina khawng, tua ciangin ah tua pak huan khawng, tua ciangin ah khau kikhunga a tolh didi nam khawng, Kawlgam khawng zong a na om buang sam hileh kilawm in ah tuate khawng zong, hih tengah hih video ang om in cin. Ahi zongin ah i thugen ding pen tua zong hi khin ken cin maw. Ina hih en kawmkawm in ah kikumsuk dih ni. Kawlgam pen i ki-ukna, i kimakaihna a hoih hi zenzen leh gam dangah i pai ciangin zong Kawlgam pan hing cih pen a ki-angtang mahmah ding khat hi in ah, i Kawlgam pen a gam zong hoih, a lei zong hoih, a mun zong hoih a kici hi in ah. Tua hi in themcik khat i gial kipelh pian in ah, A side B side cih dan a kiom kei in, pawlkhat pen neutral in ah tua dan a kiom in, tua kawmkal ah zong i gam pen a na hoih mahmah, a hoihna pen bei lo, a tunga om, a sunga om mihingte themcik khat, i ngaihsutna kibat kim nai loh man hi lel in ah. Hi in ah bangbang ahi zongin ah ei Zogam ah kidona, kikapna, kithahna, ngawng kitanna, phu kilakna, sakhan tengna le a tuamtuam mah tawh i Zogam sungah tampi tak om hi. Ina pawlkhatte galtai ziahziah mai hang maw. Pawlkhatte la a ciah kikkik zong om veve. Ina tu ina a zaw deuh ina Tedim bang hileh, a ciah kik zong om ina i gensa mah bang ina. Tua ciang ina, Lai Siangtho sang khawng zong kihong kik ta maw. In Lai Siangtho sang pen, TTC, Tuiphum tei sang maw ci mai ni. Tua TTC zong kihong kik ta ci za hang ina mi zaval bang pha ci. In i gen nopna ah khuahun pen a pongman lian kei phial zongin pongman lam manawh ci zaw di a maw, galtaisa zong ciah, Kawl khawng pan zong ina innsap a lem lo zaw deuhte bang pen ciah masa hileh kilawm ina ciah gai lian ahi lo hang ina i gam khuahun tua dan hong bat toto le bel damdam ina ciahciah le kilawm phot maw. Ina tua bel ai le a khuahun in zong sai in cin. I gen nop taktak bel ai le ei i gamah, i khua ah, i pi i pute i khuasatna munah, i pi i pute i lungakna munah om ina i buai phangphang laitak ina Kawlgam pen a thuk lam pen na buai vet lo hi a i muh dan a. Hihte pen meitha tawh maw, a paite hi ngel in cin ah, tua dan khawng ahi zongin, tua ciangin pancian hih pak huan ahi zongin, khantohna pen amau i sep theihna mun, gam a ngengchenna ci ni, gam a daihna mun ci mai ni maw. Kido kikapna cih ban, cih dangdante a om lohna mun pen amau sum tampipi teng tultul teng zaza na zang ziahziah lel mawk ahi ve. Tua hi ina ei buai ziahziah ina i buaina inn le lo sia bek hi lo, nuntakna bei tampi tak om ina thu bel ai le ngaihsut huai tampi tak mah om mawk hi. In nainganzi i cih pen maimai lo ina nainganzi hanga luang bangzah bei khin Kawlgamah, leitungah maw, nainganzi i cihna hanga leitungah siatna tampi tak om, sihna manna tampi tak om ina maimai het lo lipkhap huai mahmah nainganzi cih khong maw. In tua hi ina siatna, sihna, manna, kithahna tampi tak om ina a hoihzaw lunggulhna neihna hang ci ni. In ahi zongin ah gam khat i kikhel theihna dingin gambup i a thupi penpenna mun ci diam aw, a het mate a lu, tua mun kisam mawk ai ve. Tua ciah tua mun buai lo mawk in ah amau nuam taka hih dan khawnga lihla zi khaw na vak hithiat mawk in ah, tua ciah ei a nawl khatah i na buai gawp pen ahi mah ding hiam cih pen ngaihsut huai in. Tua ciangin ah a nawl khatah buai kei ni ci leng buaina om lo ding suak zel ahih cianga, kuate pau le sila lungsim i cih pen hong suak kik zel ven cin maw. Hong ukte hong uk bangbang thu mang ding cih dan lai hong suak pen ding ahi ve. Tua hi in ah bangbang ahi zongin ah, leitungah tu laitakin ah, mipite in nuam a sakna penpen koi teng hiam cih leh hih picnic ci diam aw, mual minthang cih khawng, tua ciangin ah hih mipite i lungnopna dia paikhop nading pakhuan cih dan ahi zong mate, tua dan nam pen mipite tu laitak pen a lunglut penpen na mu nuai ve. Tayin khan sungah om ding cihte khawng mipite i lungsim hi nawn lo in ah, gamlak a pai kha ding, ahih kei leh khuanawl a pai kha ding, pakhuan ah, gankhawina ah mate, tua dan pen mi tu lai khangthak hun ah pen tua dan pen kithupi ngaihsun mahmah. Tua cianga bang khua bang khua i om zongin, bang khua bang khua i om zongin ah, i khua ciatciat ah hih dan pancian khawng, tua ciangin ah a tuamtuam khawng om thei le maw, tua bel sum ngah nading hoih mahmah khat na hi mawk ai ve. Ei Zogam sung bang hi leh tuma sungin ah koi teng khawng kipai zaw deuh hiam cih leh Lamzang lam bang maw ta. Lamzang lam bang zong va kipai in ah Takzang ci maw le, tua khat bang kei bang zong va tung man kai ve. In tua ciangah ei nangawn i tun pen mi tampi tung ding cih theihsa hi. Tua ciangah tu lai khuahun ah gam leitang a zapian simsim nei dingin ah, tua dan a pancian neih tak bawl dingin, zem dingin, lampi hoih taka bawlsak dingin ah, ci ahi zong mate, tua idea tuamtuam tampi tak gawmkhawm dingin ah, tua dan hi leh tua zong pen sumzonna hoih mahmah khat na hi gige ta mawk ai ve tu hun a dia maw. A yang tua bel ahih leh a baih ding hi lo, sum tampi tak, budget tampi tak a bei ding nam hong suak ve maw. Ina bangbang zong i thu ah lutsuk kuankuan ni na. Hia i muh mah bangin ah Kawlgam sunga makai hi ung a kici te in ah, hih dan in ah mun tuamtuam va sik in ah, saipite khong va en in ah, ummaihna khong va en in ah, tua dan khong a vak hialhial thei mawk uh ahih cianga mun pawlkhat ci mai ni, ei lamdan a buai het lo cih bel kilang. Mau khuadak hithiat mate, vak hithiat, khuapi khong en hisiat, gal et hithiat cihte ahi zongin ah, tua ciang na khantoh nading tampi tak na na sem uh ci mai ni. Ina amau i sep theih tan ci ni, ei gam nawlate hong bat kawp sam lo hang maw. Tua hi na, tua khat a gen nuam pak hiang ei lungsim dandan comment ah gelh ni na. Tua ciangin ah tuni a Falam pau a a kigen thu khat, ka lungsim ah om peuhmah in ah ngaihsunsun kai ve, ahi thei mah ding ahi hiam cih khat ka lungsim ah om in ah. Tua pen thu dangdang hi peuhmah lo in ah, galvai a genna, tua galvai genna pen SAC te in ah a phakphakna munmun uh, a tunna ciangciang uh pen inn a hal tum ziahziah den kei dan in ah na tuat kha uh hiam ci ve. In ah tua dan zong hi kim lo hi ci mahmah ve. Gentehna in ah amau a va tun uh hanga tua kim a kidona le kilangbawlna om kei peuh leh inn khawng a hal gawp hi lo hi ci-in ah gen in, tua ciangin ah a gen behna bang ci hiam cih leh, khuapi khawng pen a kuakua in ah a lak khit ciangin ah a khuaneu lampang panin ah i do bel khuapi sia khin banah khuaneu zong a banah sia dingin kihal tum mang ding ahih ciang kapkap zong kul nawn lo hi ci-in ah Falam pau a gen pa in ah gen in ah, hihna ciang khat pen a nei dekdek tawh kibang ahi ve maw. In ah bang hang hiam cih leh Amau a kikapna mun le mual kim nai-ah gilo uh e amau maw. Ina mihing mah i ciang vua a kikhoihna, a kivikna, a kikapna mun a pen tua dana gilo uh e me. Hiai video en pak dih ni ina, i tengah vaphualte an khong na pia se maw, Bogyoke Mu Ci Min Aung Hlaing hi nawn kei ina, U Min Aung Hlaing cin maw. Te nupa ina an khong na pia e. Ina i cih dan tak mah ina bangbang ahi zong ina kidona mun a bel A side te zong heh, B side te zong heh, tua cih loh ding, tua dan hih loh ding cih khong zong ahi uh tampi tak om ding cih pen kei bang ka up hi. In lungsim sat laitak, heh laitak nam na om aih ciam maw. In kuate dan le hong hehsak kei ve vua, dik mahmah hi veng, ka heh ciang a gilo bek hi veng a cih dan ina, mihing bel kihi pian tek lele mate. Kilungkimsak ina kikhoih poi, ai kei le kivik, ai kei le kigensia, ai kei le a tuamtuam ina kibawl kei peuh leng mihing gilo gemgam cih bang om pah lo. Tua cianga i heh nading a om takteh i git loh nang kilang maw, i khutzan nang kilang, i lungsim hong kilang ai ve. Tua hi ina khat veivei ciang ina i gensa mah bang ina Tedim bang kap kei leng inn kang lo ding a ci zong om, zong man kha ding. Tonzang zong pen tun SAC ten luh kik aite inn teng kihal tum gawp lo dia, Zogam it pawl, Zogam it ding a cici ten bang a ci kici mate. Ahi zong ina tu ciangciang bang hileh Tonzang zong inn li inn nga bang kang ziahziah cih dan thuging bangmah om nai lo ci uh maw. Tua hi ina hua a khuapi sung khawngah kikap ziahziah kei peuh henla, a nangten zong khuapi nawlah nang lelin tua deihtaka nan zawh loh khit nungsang khuapi sung pen buaisak nawn kei peuh le bel inn le lo kang lo, inn sia lo siam lo ding, mipi a itna hong kilang ding mate. Tonzang bang en le hang tua dan hi pah ai ve. Zo Mungmungte phoih bangin zong a Tonzang pen it mahmah cih kilang aih cianga nan cihtaka nang ina a zawh lo ciang amau buaisak nawn lo taikhia ziau aih ciang tua a lutsuakten va hal kei cih zong pen tatsiat huai lo ta maw. Tua aih cianga hal tuan lo tu ciangciang bang hileh tua dan hi mawk aih cianga tua dan bang ahih leh, tu ina Cikha zong nesat lam hi ina tua zong luto suak thei haksa lo ding ci ni. Tua lam bel a ngah sau zong a suak hi pian pah lel ina a zette tua do khawm aih nak vua le zette om khin aih ciam maw. Tua ciang ina a Rih lam khawng zong kigen ngeingai ina a Rih lam zong pen bang hong ci diam, amau ngaihsut dan in hong tung zo diam, ai kei le amau ngaihsutna zah sang ina hia gam nawl pen hi taite ci ina amau zong a na awn diamdiam ziau mai diam cih zong ngaihsutna om mate. Ahi zongin kumpi ai kei le vaihawmna khat peuhpeuh i nuai a omte bel ai le thupiak a thupi penpen hi ziau mawk ina thu a kipiak khit nak a le pai hi mai in sikha leng cihte pawl om thei lo ina amau pen thupiak a ngah vua le pai. Thupiak lo a a pam deuh mahmah a galte om zonga kapkhuan a ngah lo phial a a om hi mawk ai ve maw. Tua hi ina Zogam sunga dingin zong thu ngaihsut huai mahmah pawlkhat om ding hi. I deih zong hiat lo kha ding hi. Tulaitaka upadi Kawlgama kizang, Kawlgam bupin ci mai ni, zat theihna munmun tengah a zat uh na thawng sip hoih sip pong pen hoih het lo hi. Ahi zongin ah tua hoih het lo i lungkim lohna pen kum 5 sung kilang mahmah mate. Do ngekngek a si a liam tampi tak om. Ahi zongin ah tua pen kikhel zo lo dia, Topan zong kulsa nai lo mai ahih le bel themvei sung bel gen thei lai kha mai ding hiang mate mipite. In tuin kumpi min pua dan khong in ah hong om a om mu ciangin ah gam tuamtuamten zong na na thukimpihna na sep khoppih pian zaw deuh ta mawk ai ve maw. Tua hi na tuni bel guai, thucin thutang gen suk ngei ngai hiang ei maw. Tua i genna lak panin ah nang i muh dan ci ni, nang i san dan a om bangbang hong gen o. In Tedim bang hileh kei ka pai nungtat pen bang hileh sawt lo nai kei in ah galtai ngei ngai ma deuh hi in ah. Tua banga pen miuhpat lan khempeuh ci phial in kei bang ka muhna maw. Concrete lan kisung zihziah mawk ai ve, lampi hoih kim lua mai. Tua hi in ah kumpi budget Tedim in zek mawk ai cianga a tua ci ding mah na hi mawk ai ve. Tua cianga Tonzang leuleu cianga pen kumpi budget zek lo ai cianga nungsung teng bang hileh Tua cianga vai belsah mahmah tuak veve ve maw. Tua hin bangbang ahi zongin ah gamdang panin ah huhna bekbek tawh pen a lemgai hi lo a, huhna om kei hen cihna hi loin, amau i huhna tawh phuanphiuji bangmah kisem zo taktak lo. Khatvei huh tawh kisem zo in, a hiang kumpi budget dan hong lut ciatciat nam hi lo zel thei ahih manin ah, tua hangin ah i gamah buaina tampi tak ci ni, na tampi tak kisem zo lo ci ni maw. I kumpi budget, Kawlgam a kuakuan kumpi sem zong kumpi budget zek lohna mun bel vai a haksa hi maw. Tua hi in ah kumpi budget tun Tonzang zong pen tua dan a ban le tung leh inn sia lo sia puahna khawng a zang ding uh maw. Sanginnte masak vencin, zum teng masak vencin maw, tua teng puah nading sum kia vencin ah, tua ciangin ah a sunga om thei sunsunte company neiten tender in la vencin ah, manmawh takin ah, manlang takin ah sem vencin mate. Tua hong kia khempeuh i na zang gai a, i khuapi, i myone, i district i puah ziahziah zong a, hua ei sanga en teng za i zat leh a teng tul a teng za pen zanggam lama ten a na zang ziahziah ding na hi lai ve. Tua ciangah ei lama hong kia sunsun pen zang ziahziah, lampi khong bawl ziahziah, katia khong khen ziahziah mate. I gam, i pi, i pute i lungakna, i gam i lei pen a hoih mahmah, a etlawm mahmah gam, gam nuam mahmah, Zogam nuam mahmah hong suah ding zong pen deihhuai mahmah hi ci ni. Lampi hoih henla hi leh nopna dahna kikawmnate hong hoih ding mate. A kua kumpi lam, kumpi lam a gen hi kei hang maw. Tua pen i lunggulh penpen hi inah, in bangbai zong inah Kawlgam bel i gengen sam hang inah, phoihsi pong hih ki-ukna, kimakaihna i upadi bel hoih hi ci het kei hang mate guai. Hoih het lo inah a hiang tua tu ciang dong mah, munpi teng bangah a kizang mah hong suak thapai mawk inah, i thungetna zong Topan zong hong za mahmah khin dingin kul sa nai lo mai a hiam. I gam huih nunzia khong i et takteh hici toto le hang kilawm pian mawk hi mata. Inah SAC lamte i cih kumpi lamte hong thahat kik mawk inah, a tengsa teng hong teng kik in, mipi lam thahat kik henla, tengsa teng a khahsuah teng hong teng kik leuleu leh, tua danin li vei nga vei a la hong kidemdem leh i khua teng zan lo ding hiam maw? I gam it, i khua it, i nu i pa i it teng hong si le zong, i tu i ta teng, i Zomipi i it mahmah Zomi teng khawng zong tampi tak hong si leh a piang ding hiam cih zong pen ngaihsutna tampi tak om thei hi. In bangbang ahi zong inah A group le B group cih bang inah mi ki-om inah, ei i bangci dia etzia, nainganzi i etzia tawh a kibang lo khempeuh bel i galdan a kituat thei hi. Tua pen na hi peuhmah lo. I etdan kibang lo, i muhdan kibang lo ahih cianga, tua hanga ei muhzia lo dana thugen khawng om le pen ahi lo lamin a kituat thei hi. Tua daninah ngaihsutna bangmah nei lo ding hiang. Awle, tua zah tawh khawlbawl phat ni le maw, tuni bel tua ciang ci ni.